PlayStation Türk'ten herkese merhabalar. Yeni video sunumumuzla sizlerle birlikteyiz. Kendi haber kanalımızda yeni haberler, yeni duyurular ve yeni videolar paylaşmak için dış kaynaklara bir göz atmak istedik bugün. Ve ağırlıklı olarak PlayStation konsolları ve onlar için çıkış gerçekleştiren veya gerçekleştirmesi beklenen oyunlarla ilgili haberler duyuran, incelemeler yapan ve video sunumlar hazırlayan psu.com güzel bir dosya konusu hazırlamıştı. Bu bizlere de ilham kaynağı oldu. Dosya konusunda son dönemlerde çıkış gerçekleştiren oyunların hataları, daha doğrusu komik anları resmediliyordu. Onlar düz yazı halinde hazırlamışlardı bu sunumu ve bizler de onlardan etkilendik. İlham kaynağımız psu.com, onu da belirtelim. Videoları aldık. Gerçi onlar 10-12 oyundan bahsediyordu. Bug'lar ve hatalar gözler önüne seriliyordu. Biz onlardan elemeler yaptık. En komik olanlarını bu dosya konumuza eklemek istedik ve bu dosya konusuna en çok yakışacak bir Türkçe şarkıyla da harmanlamak istedik. Umarım beğenirsiniz. Karşınızda oyunlarda komik hatalar, komik bug'lar diyelim ve video sunumumuza bir göz atalım. Daha sonra tekrar birlikte. Oyun dünyasının en çok ilgi gören ve en çok dikkat çeken futbol oyunlarından biri olan FIFA 14 oyunundaki gol sevinçleriyle dikkat çekiyor. Oyunlardaki hataları arayan modlar ve uzmanlar FIFA 14'teki gol sevinçlerindeki bu kusurları görmezden gelmemiş. PlayStation 4'ün eksklusif oyunlarından biri olan ve satışa sunulmasıyla birlikte yoğun ilgiyle karşılanan Infamous Second Son da bugünkü dosya konumuzda nasibini alan oyunlardan biri. Kahramanımız Deathstrow her zamanki gibi gezintiye çıkmıştır. Ancak bir sokak arasında durmadan yere düşen ve aynı kaldırıma sürekli olarak takılan insanlar da gözümüze hoş geliyor doğrusu. Oyundaki bu bug dikkat çekici. THQ'nun iflasıyla birlikte bildiğiniz gibi UFC serisi tüm lisans haklarıyla birlikte Electronic Arts'a devroldu. Electronic Arts'ın bünyesine kattığı UFC yeni ismi ve yeni oyunuyla oyun severlerin karşısına çıktı. Bruce Lee'nin de yer aldığı bu dövüş macerasını kaçırmayacağınızı zaten tahmin ediyoruz. Ancak oyunun demo bölümünde dikkat çeken bir kesit var. Görmüş olduğunuz gibi ölü taklidi yapan bir dövüşçüden bahsediyoruz. Hiçbir şekilde kımıldamayan, hiçbir şekilde karşıdaki rakibine tepki vermeyen bir karakter, bir dövüşçü. Sanıyorum bu tür oyunlarından biri olabilir. Dünyanın en çok satan FPS maceralarından biri de olabilir. Ancak onu hatasız bir oyun yapmaz. Battlefield'in son maceralarından bahsediyoruz. Bildiğiniz gibi bu oyun uzama sorunsalı hala devam ediyor ve oyuncular özellikle multiplayer serüvenlerinde bu sıkıntıyla sık sık karşılaşıyorlar. Kuşkusuz Assassin's Creed'tir. Assassin's Creed serisinin son halkası Black Flag milyonlarca satışa ulaştı ve oyunseverler tarafından yoğun ilgiyle karşılandı. Ancak izlemiş olduğunuz bu videoda küçük bir sorun var.
ölmüş olması gereken, daha doğrusu ölmesi gereken bir karakterin break dansıyla karşı karşıyayız. Yerde gerçekleştirdiği bu dans geminin her noktasında karşımıza çıkıyor. Savaş ve mücadele bitmiş olsa bile break dansı devam ediyor. İşte bu da yüzümüzü güldüren anlardan biri. Tezelden haber ver, o gönlün elde mi? Çıkışıyla birlikte oyun dünyasını kasıp kavuran, haftalardır satış listesinde en üst sırada yer alan ve GTA ile sürekli olarak kıyaslanan Watch Dogs, bugünkü dosya konumuzda nasibini alan yapımlardan. Görmüş olduğunuz gibi uçan bir polisten bahsediyoruz ve Watch Dogs, hatırlayacaksınız, sürekli olarak fizik motoru konusunda yoğun eleştiri alıyordu. Sanıyorum bu bug onlar için yeterli olacaktır. Hazırlamış olduğumuz bu dosya konusunda oyunlardaki komik hatalar eminim çoğunuzun yüzünü güldürmüştür. Hatta son dönemlerde oldukça konuşulan, tartışılan Watch Dogs'taki o uçan polis sahnesi hepinizin yüzünde tebessüm oluşturmuştur. Ancak bu dosya konusunda, bu sunumlarda benim favorim Assassin's Creed 4 Black Flag'taki o break dansı yapan karakterdi arkadaşlar. Mücadele bitmiş olsa bile break dansı yapmaya devam ediyordu. Gerçekten onu her izlediğimde yüzümde gülücükler oluşuyor. Umarım sizler de bu sunumu beğenmişsinizdir. Yeni dosya konularıyla, yeni incelemelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. PlayStation Türk'ten herkese merhabalar. Yeni video sunumumuzla sizlerle birlikteyiz. Kendi haber kanalımızda yeni haberler, yeni duyurular ve yeni videolar paylaşmak için dış kaynaklara bir göz atmak istedik bugün. Ve ağırlıklı olarak PlayStation konsolları ve onlar için çıkış gerçekleştiren veya gerçekleştirmesi beklenen oyunlarla ilgili haberler duyuran, incelemeler yapan ve video sunumlar hazırlayan psu.com güzel bir dosya konusu hazırlamıştı. Bu bizlere de ilham kaynağı oldu. Dosya konusunda son dönemlerde çıkış gerçekleştiren oyunların hataları, daha doğrusu komik anları resmediliyordu. Onlar düz yazı halinde hazırlamışlardı bu sunumu ve bizler de onlardan etkilendik. İlham kaynağımız psu.com, onu da belirtelim. Videoları aldık. Gerçi onlar 10-12 oyundan bahsediyordu. Bug'lar ve hatalar gözler önüne seriliyordu. Biz onlardan elemeler yaptık. En komik olanlarını bu dosya konumuza eklemek istedik ve bu dosya konusuna en çok yakışacak bir Türkçe şarkıyla da harmanlamak istedik. Umarım beğenirsiniz. Karşınızda oyunlarda komik hatalar, komik bug'lar diyelim ve video sunumumuza bir göz atalım. Daha sonra tekrar birlikte. Oyun dünyasının en çok ilgi gören ve en çok dikkat çeken futbol oyunlarından biri olan FIFA 14 oyunundaki gol sevinçleriyle dikkat çekiyor. Oyunlardaki hataları arayan modlar ve uzmanlar FIFA 14'teki gol sevinçlerindeki bu kusurları görmezden gelmemiş. PlayStation 4'ün eksklusif oyunlarından biri olan ve satışa sunulmasıyla birlikte yoğun ilgiyle karşılanan Infamous Second Son'da bugünkü dosya konumuzda nasibini alanlar tarafından yoğun ilgiyle karşılandı. Ancak izlemiş olduğunuz bu videoda küçük bir sorun var. Ölmüş olması gereken, daha doğrusu ölmesi gereken bir karakterin break dansıyla karşı karşıyayız. Yerde gerçekleştirdiği bu dans geminin her noktasında karşımıza çıkıyor. Savaş ve mücadele bitmiş olsa bile break dansı devam ediyor. İşte bu da yüzümüzü güldüren anlardan biri. Dilde mi tezelden
gönlün elde Çıkışıyla birlikte oyun dünyasını kasıp kavuran, haftalardır satış listesinde en üst sırada yer alan ve GTA ile sürekli olarak kıyaslanan Watch Dogs, bugünkü dosya konumuzda nasibini alan yapımlardan. Görmüş olduğunuz gibi uçan bir polisten bahsediyoruz ve Watch Dogs, hatırlayacaksınız, sürekli olarak fizik motoru konusunda yoğun eleştiri alıyordu. Sanıyorum bu bug onlar için yeterli olacaktır. Oyunlardan biri. Kahramanımız Delsin Rowe her zamanki gibi gezintiye çıkmıştır. Ancak bir sokak arasında durmadan yere düşen ve aynı kaldırıma sürekli olarak takılan insanlar da gözümüze hoş geliyor doğrusu. Oyundaki bu bug dikkat çekici. THQ'nun iflasıyla birlikte bildiğiniz gibi UFC serisi tüm lisans haklarıyla birlikte Electronic Arts'a devroldu. Electronic Arts'ın bünyesine kattığı UFC yeni ismi ve yeni oyunuyla oyun severlerin karşısına çıktı. Bruce Lee'nin de yer aldığı bu dövüş macerasını kaçırmayacağınızı zaten tahmin ediyoruz. Ancak oyunun demo bölümünde dikkat çeken bir kesit var. Görmüş olduğunuz gibi ölü taklidi yapan bir dövüşçüden bahsediyoruz. Hiçbir şekilde kımıldamayan, hiçbir şekilde karşıdaki rakibine tepki vermeyen bir karakter, bir dövüşçü. Sanıyorum bu tür oyunlarından biri olabilir. Dünyanın en çok satan FPS maceralarından biri de olabilir. Ancak onu hatasız bir oyun yapmaz. Battlefield'in son maceralarından bahsediyoruz. Bildiğiniz gibi bu oyun uzama sorunsalı hala devam ediyor ve oyuncular özellikle multiplayer serüvenlerinde bu sıkıntıyla sık sık karşılaşıyorlar. Kuşkusuz Assassin's Creed'tir. Assassin's Creed serisinin son halkası Black Flag milyonlarca satışa ulaştı ve oyunseverler